byłej krainie mieszkał sobie dziad i babcia. Dziadek przyprowadził kózkę do domu, gdzie czekała babcia. O, babciu, kupiłem kózkę, zobacz jaka fajna, dużo mleka daje, mało nie. Jutro pójdą dzieci pasić kozy. Dobrze. Z samego rana córki gospodarzy wyprowadzili kozę na pastwisko. Cały dzień pasli kozy. Najlepsze trawki nosili dla kozy. Czystą wodę dawali dla kozy. Cały dzień posła, koza pasła się. A na wieczór wrócili do domku. Najadą się kózką. Tak, najadą się. Przed chatką czekał gospodarz. Nie piłam, kiedy biegłam przez mosteczek, jadłam jeden mosteczek, kiedy biegłam przez grobelkę, wypiłam wodę grobelkę. Ach, już niedobre dzieci, miały się paść kozę. My cały dzień pasły tam kozę. Gdzie? Ona jest taka głodna, chuda. Dzisiaj pójdziecie spać głodni. Jutro pójdzie babcia paść kozę. Z samego rana babcia wzięła kozę na pastwisko. Cały dzień dawała dla kozki najlepsze trawki. Cały dzień nosiła ze źródełka jej czystą wodę. Kózka cały dzień jadła, cały dzień piła. Już brzuszek był jak bęben. No i na wieczór babcia już pogoniła kozkę do domu. Gdzie czekał gospodarz? On co, moja kózka, najadłaś się, napiłaś się? Nie. Dziadku, nie jadłam, nie piłam. Kiedy biegłam przez mosteczek, jadłam jeden listeczek. Kiedy biegłam przez rowerkę, wypiłam wody proweru. Ach, też niedobra baba, miałaś paść kozę. Co robiłaś? Idź sobie. Co robiłaś cały dzień? Ja nie pasła. Nie umiesz paść kozę. Ona jest taka głodna. Idź sobie. Jutro pójdzie ja paść kozę. Samego rana dziadek przebrał się za chłopa i chciał wyprowadzić kozę. Cały dzień dziadek nosił dla kózki dużo trawy. Cały dzień pas. Najlepszą trawkę dawał dla kózki. Tak, do źródełka jej odprowadził. Kózka napiła się dużo wody. No co, najadła się kózku? Tak, najadłam się. To idziemy do domu. Tak. I wieczorem przeprowadził kózkę do domu. A sam szybko przebrał się. Zaczekaj tu, ja zawołam gospodarza. Wyszedł dziadek, stał na bramce i pytał kózki. Koza moja duba, się jadłaś, się wypiłaś? Nie, dziadku, nie jadłam, nie piłam. Kiedy biegłam przez mosteczek, jadłam jeden mosteczek. Kiedy biegłam przez rowerkę, piłam wody w rowerkę.
Ах, ти ж не добра коза, пасла ще цілий день. Тебе шкура здейна. Куска утекла. І пошла до ласу. А в лесі в домку сидів. Зайомчик. Зайомчик. Дякує черогані, за те все ковре ткані, а гонкам замьоться, смерть бенде до тебе. Зайонку, чому ти плачеш? Як не можу не плакати, маю дому сьогодні страшна бестія. Прогоні мою. Тішиться, кролик, мисля, що зараз у пусту пшагоном. Хто ж до нас в кудові? Єстем коза дереза, зачекав би бубьона, глубоко пскубане, закуєче рогані, затепте копетками, а гонкам замьоться, смерть бенде до тебе. Ой-ой-ой-ой-ой! Шепрошам, зайочко, я не могу пшагонить. Просить господаря. Прошам бабку, прошам бабку. Вон коза камчуха, добре ядом, добре пивом, нигде бита не было. Прошам. Ну что, бабчу, заставимы козухи камчуха. Не бенди кламач. Не бенди. Ну добре. И вот той поры, стали они разом жить.
И козою стала гречна. Не кламала нигде.